Zing caan tiang lam a kan hruai i damnak a kan petu a nungmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Believer Church New Hakha online program in Pathian bia chimnak le Pathian sinah thazaang thar laknak a sunglawi tukmi caan a hmang kho kan si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate Bawi Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan umnak cio ah, nan rianṭuannak cio ah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing ah kan zate in Pathian bia in thazaang kan lakṭi awk ca dingah Pathian bia pakhat ka rel lai i a herhnak zawn paoh kha kan lak chih te hna lai. Pathian bia in thazaang kan lakṭi hna lai. Phungthluk bia a ngan pali. Phungthluk bia a ngan pali. A hme 23 kan rel lai. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Thil dang vialte nakin na thinlung kha ṭha tein veng. Nunnak cerhti a putnak a si tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Tuzing ah kan zate in thazaang kan lakṭi awk le kan i nunpi awk ca dingah a tlangpi in tar ka duhmi cu thil dang vialte nakin na thinlung kha ṭha tein veng ti hi si lai. Vawlei cungah sui le ngun kan neihmi kan sung. Inn le lo kan ngeihmi kan sung. Ka thil ka ta ti kan ruahmi sungh zatlak kan ton caan tampi a um. Sungh cu a rum a nam tuk le a fak kan ngaih a chia. Asinain vawlei le a chung i a ummi thilri na sunghmi paohpaoh cu Pathian nih damnak an pek cun na kawl lai, na hawl lai, nai zuam lai i na sunghmi let zong in Pathian nih thluachuah an pek lai i na hmuh ṭhan khawh. Kan ca an pi tukmi sui le ngun, inn le lo, neih le chiah, saṭil arva kan timi cu a biapi tuk nain kan sungh tikah kan kawl ṭhan khawh, kan hmuh ṭhan khawh. Asinain kan nunnak hi cu voikhat kan thlau cang hnu ahcun hmuh ṭhan khawh si ti lo. Minung kan nunnak ah mizei mizei kan si zongah a biapi cemmi ven dingmi kan theih lo si ahcun kan nunnak hi a rawk kho. Siangpahrang mi lianngan an si zongah mirum mifim mithiam an si zongah uktu le nawlngeitu le bawi an si zongah Vawlei cungah midawh le a phunphun in bochan awk tlak kan timi hna zong si hna seh. A rak piangthar i Pathian rianṭuantu le Pathian nih a hman cuahmahmi kan rak timi hna thlarau mi kan timi hna zong hi i thlahdahnak nun neih sual ahcun Kan man neihnak kan thlau hnu ahcun kan man neihnak hmuh ṭhan khawh hi a fawizangmi te si ti lo. Cucaah a liamcia zei bantuk in kan rak nun zongah kan kaltak cangmi caan ah khan kan nunnak le kan caan hman ning kha zei bantuk i kan rak ṭhut dir le caan kan rak hman zongah A ra laimi caan ah hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi thil dang vialte nakin na thinlung kha ṭha tein veng. Nunnak cerhti a putnak a si tiah. Solomon phungthluk bia chungah Pathian bia kan hmuh. Pathian nih Israel miphun hruainak le uknak a tlaitu hna ding kongah phung bantukin bia a rak chimmi cu Israel siangpahrang nih amah a caah nupi a tamter lai lo. Nupi pakhat a neih pinah a nupi ai chap lengmang ti lai lo ti khi si. Cun amah caah chaw le va duh tukin chaw a let in a kawl lai lo tiah phung le lam ṭha tein a tuah. Izipt mi he i ṭuai in chawleh chawhrawlnak zong a tuah lai lo tiah Pathian nawl pek a si. Israel mi hna lakah siangpahrang a ṭuanmi David fapa Solomon nih siangpahrang a van ṭuan tikah rian ai ot ka te Pathian nih chiti a van thuh ka ahcun ai lawm tuk i Pathian sinah saram raithawinak thongkhat a pek. Pathian nih Solomon tuahsernak thil cu a hmuh tikah zan ah a sinah ai lang i, Solomon, zeicahdah mah vialte raithawinak hi na ka pek? Na duhmi ka hal, kan pek lai, ti. Zeidah na duh? Hong ka hal, a ti. Solomon nih Pathian sinah rumnak a hal lo. Ral teinak zong a hal lo. Chansaunak zong a hal lo. Nang le kei cu si u si law, zeidah na duh ka hal Pathian nih hong kan ti si law, a phunphun kan hal lai. Asinain Solomon nih cun, Maw Pathian, nangmah nih siangpahrang ding caah chiti na ka thuh. Israel mi hi vialte minung hruaitu dingah na ka thim bantuk tein a pakhatnak ah siangpahrang ah na ka thim chan bantuk tein ka ṭhut, ka dir, ka um, ka kal le ka biachim ah hin na ka thim ning tein luhchuah biachim holh rel ka thiam nakhnga ti. A pahnihnak ah hi na ka pekmi miphun hi orhlei ah kehlei ah lam an pial nakhnga lo lam hmaan ah a hruai zia ka thiam nakhnga an sinah bia ka ceih hna tikah duhdanh ngei lo tein a tlaril tein bia ka ceih khawh nak hnga ding caah thinlung, thlarau, fimnak hong ka pe tiah Solomon nih Pathian sinah a hal. Amah caah thil pakhat hmanh ai hal lo. Pathian nih a pekmi miphun Pathian duhning tein an kal khawh nakhnga le an kong an kau a ceih hna tikah duhdanhnak zawnṭanh um loin a tlaril tein a hmaan ning tein bia a ceih khawh nakhnga fimnak ka pe tiah Pathian a hal caah Pathian cu Solomon cungah ai lawm tuk i chansaunak na ka hal lo, rumnak na ka hal lo, ral teinak zong na ka hal lo. Na ka halmi fimnak cu kan pek. Cu lawng a si rih lo, na ka hal lomi rumnak kan pek i upatnak zong hi kan chap chih tiah Pathian nih Solomon cu thluachuahnak a pek. Nihin le zumtu vialte hna nih hin Pathian hi kan duhmi lawng hal lengmang hi kan rian a si lo. Amah duhnak kan tuah i a lung kan ton ahcun kan hal lo thluachuahnak a kan petu hi Bawipa kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na hal lo thluachuahnak, ka hal lo thluachuahnak kan hmuhnak hnga ding ahcun na lungput, ka lungput, ka tuahsernak, na tuahsernak le na nunzia le ka nunzia nih Bawipa a lawmhter si ahcun kan herhmi thluachuahnak a kan petu cu Bawipa kan Pathian a si lai. Solomon cu Pathian nih fimnak a pek, rumnak a pek, upatnak a pek. Na hlan ah ummi siangpahrang nih na hnu ah um dingmi siangpahrang hna nih an ngeih lomi rumnak le fimnak an pek. Pathian nih a rumter, Pathian nih a fimter. A min a than le cangka in Solomon nih lam palhnak a tuah. A pakhatnak, amah caah chaw a let lai lo a timi kha duhnak fak tuk a ngeih cang caah Egypt mi he i ṭuai in rang in chaw an let. Amah sinah chaw le va tampi um. A donghnak ah cun museum lianpi a tuah le cuka ah cun siangpahrang fanu dawhdawh le mirum fanu dawhdawh kha rianṭuantu a lak hna tikah nu ai dawhmi nih a thinlung an lak i nuchun nutak he nupi thongkhat ngei. Le cucu Solomon a tluknak hram a si. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahra, a ngan pahleikhat kan rel lo. Mah khan Solomon lam a pialnak na hmu lai. Cuarpar ai tan lomi miphun kha nupi ah nan i ṭhit hna lai lo i pasal zongah nan ngei hna lai lo tiah a khammi bia kha an i dawhnak nih a thinlung a lak caah a thinlung a ven ti lo caah siangpahrang a chiti a thuhtu Pathian kha zoh in amah ca nung dingin a thinlung a ven lo caah vawlei mit in vawlei a zoh. Vawlei mit in thil a conh caah mi nih an sining cio cu kan si awk a si tiah a ruah i chawlet rumnak kawl chin Pathian nih a pekmi pinah amah nih tuah ding a timh rih. A minthannak le a fimnak kha Pathian caah hmang ti loin a miphun caah hmang ti loin amah caah ai lak caah Solomon hi lampial cang. Nihin ni kan ram ah Pathian rianṭuantu tampi kan si ah, thlarau mi tampi kan si ah, vawlei lei uktu le hruaitu kan si ah, kan miphun kan Pathian ca ti ruahnak ngei loin mah le inn le lo ca le mah zawn ṭanh lawngte kan ruah si ahcun tlaunak pakhat kan i thawk cang tinak a si. Pathian nih thluachuah a pekmi fimnak, Pathian nih thluachuah a pekmi rumnak upatnak kha Solomon nih cun a sinak kha Pathian ṭihnak ah hmang ti loin amah duh ning in a hman caah Solomon nunnak a rawk. A pa David nih khuahrum bo vialte a hrawh dih i milem biaknak vialte a hrawh dihmi kha David a van changtu a fapa Solomon nih cun cuarpar ai tan lomi miphun siangpahrang fanu mirum fanu midawhdawh a ṭhit hna tikah a nupi le nih a thinlung an lak i amah pumpak nih cun milem hmaiah a kun lo nain milem a bia lo nain a pa David nih milem biaknak khuahrum vialte a hrawh dihmi kha Solomon nih milem biaknak khuahrum bo a tuah. Cucu Bamah tiah auh a si. Bamah ti sullam cu hmunsang khuahrum bo tinak a si. Solomon nih khan a pa David keneh a zul ti lo i Pathian nih chiti a thuh i rumnak le fimnak le minthannak a pekmi upatnak a pekmi kha a ningcang loin a hman caah Solomon rumnak le Solomon minthannak le Solomon upat hmuhnak cu ramlak daidin par hmanh a tluk lo tiah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah nihin ni zumtu hna kannih cio zong hi Pathian rianṭuantu hna kannih cio zong hi vawlei lei rianṭuantu hna kannih cio zong hi kan thinlung i thlahdah hlah usih. Pathian rianṭuantu zong nih kan rian zumhtlak te kan ṭuan khawh lonak cu kan thinlung kan i thlahdah caah a si ko lai. Thlarau mi kan timi hna zong nih kan biakṭheng mei alh peng in mei kan kau khawh lonak cu kan thinlung kan i thlahdah caah a si ko lai. Midawh, mifim, mithiam kan timi hna zong man ngei tuk dingmi kha mi man ngei lo ah an umnak cu an thinlung an i thlahdorh caah a si ko lai. Cucaah Paul nih Korin mi hna sinah kei cu ka tlik tikah tinhmi kawl ṭha tein ka ngei. Kaa thongh tikah a ping a pang a thawngmi bantuk ka si lo. Zuamnak hmun ah i tel ve ṭung in laksawng ka hmu lai lo ti ka phan caah ka pum i ka uk i ka ṭemṭawn a ti. Paul nih Thessalon mi hna sin ca kuat hna tikah zeitindah Pathian duhnak hi kan tuah lai i Pathian hngalhnak chungah kan ṭhan chin lai ti cu kan sinin nan hmuh i kan in cawnpiak cang hna. Mikip nih nan pum uk kha nan thiam awk a si. Nan pum cun nan hmaizah awk le nan thianter awk a si, ti. Kan piangthar cang, thlarau nunnak kan nei cang. Khrihfa kan si cang kan ti ko bu ah kan duh chungin zu kan ding rih, kan duh chungin lih kan chim rih, kan duh chungin fir awk ahcun kan fir rih. Kan thinlung kan ruahnak, kan minung zia ṭhing kha ṭhinh le kaltak tim lo hin Jesuh Khrih nunnak a neitu kan si kan ti tawn tikah Pathian hmaika le mi hmaika Pathian sunparnak kan langhter khawh tawn lonak phentu tampi kan si tawnnak si. Nim nih hin Pathian hmaika kan tling cikcek lai ka ti lo. Asinain nang cu vancung rammi na si cang. Khrih he Pathian rocotu na si cang. Kei zong ka si ve cang. Pathian Thlarau Thianghlim rothil a kengtu kan si. Vancung member kan si cang caah hi vawlei hi kan ram a si ti lo. Kannih kan ram cu zungzal hmunmi ram a si cang caah kan tisa duhnak ning paoh in nung in i thlahdah loin kan thinlung hi ṭha tein veng hna usih. Thil dang vialte nakin a biapi deuhmi cu na thinlung a si. Ka thinlung a si. Mawṭaw mawngh piaktu cu na ngei kho. Tangka kawl piaktu cu na ngei kho. Asinain nangmah zawt ding can ai ah an zawt piaktu ding cu na ngei lai lo. Na aiawh in rian fial khawh ding cu na ngei. Asinain na thinlung ṭha te na ven lo si ahcun na nunnak man ngei lo tukmi i ai chuah dingmi zaka khan khoi keimah tu sining ti ai an awh piaktu na ngei lai lo. Cucaah cun nangmah le nangmah kha ṭha tein i veng. Midang kha va veng hlah, nangmah kha ṭha tein i veng. Pathian le nangmah karlak nai pehtlaihnak le Pathian na thangṭhatnak le vawlei lei in rian kan ṭuannak zongah, biaknak lei rian kan ṭuannak zongah Pathian le nangmah hi i audit peng law, Pathian le nangmah hi i check peng law, na nunnak i thlahdorh loin thil dang vialte nakin na thinlung hi veng deuh. Timote cakuat pahnihnak a ngan pakhat a hme paruk ah Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo. Mah le mah i uk khawhnak le thianhlimnak zong a kan neihter ti. Cucu Pathian nih a kan pekmi hi kanmah le kanmah kan i uk khawhnak ding ca zong a si. Mah le mah kan i ven lo le mah le mah kan i uk lo si ahcun Pathian sunparnak kan langhter lai lo. Vancungmi ra riangmang in a hung uk lai lo. Pathian ra riangmang an uk lai lo. Sual tuah kho ti lo dingin an ṭemṭawn lai lo. Na thinlung kha biapi cem si caah ṭha tein na thinlung kha i veng. Pathian sunparnak na langhter khawh nakhnga i thlahdah hlah ti kha Bawi Jesuh Khrih min in nan sinah biacah ka duh. Khoika hmun na phaknak zongah, khoi bantuk rian na ṭuan zongah, zei bantuk dirhmun na dir zongah, Daniel le a hawile bantukin nan thinlung nan i ven cio i Pathian mi ka si, thlarau nunnak a nei cangmi ka si, kei cu zumtu ka si, Pathian rocotu ka si caah hi nun ah ka nun awk si lo, ei awk phun paoh ka ei awk si lo ti hi kan i theih i na nun hmang ka nun hmang in Pathian nih sunparnak a co nakhnga thil dang vialte nakin na thinlung hi veng ko, i thlahdah hlah ti kha na sinah Pathian bia chim ka duh. Kan zate ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.